kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Mari, sepesikap ukurta, ope denga sibenaken kebaktianta, ras kita ertoto. Kami kerina anak-anakNdu si pulung i bas ingan enda, bage pe si pulung i bas rumah kami masing-masing, guna ngikuti kebaktian virtual enda, Bapa, ngataken bujur man baNdu, i bas kerina perkuah ras perkeleng ateNdu si nemani kegeluhen kami tep-tep wari. Ate kami, Bapa, i bas minggu enda, muji ras nembah, bage pe megiken kataNdu i bas kebaktian kami. Kam si pebadiaken kami pe, Tuhan, gelahna metunggung ras ngena ateNdu kebaktin si nibahan kami enda. Kerina kami si ertugas i bas wari si sendah, song leader, organis, kameramen, soundman, bage pe liturgis ras pendeta kami si mereken kataNdu i bas wari si sendah. Pasu-pasuNdu kami kerina, Bapa, i bas kerina persikapen si enggo ibahan kami. Bage pe pasu-pasu ka pe peralaten si iperluken kami guna kebaktian enda, Tuhan. Kerina jaringen, sound system kami kerina, iendesken kami ku bas tanNdu, kerina erdalan alu mehuli, la lit kendala i bas kebaktian kami enda. Bapa, ertoto kami kerna kataNdu, kari si ibereken pendetaNdu man kami, bahanlah enda nambahi gegeh man kami, nambahi pengertin pemeteh kami kerna kataNdu. Bagenda me Bapa, toto kami enda, iendesken kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Syalom. Selamat wari Minggu man banta kerina. Ngawan perpulungen GBKP kilometer 7, i bas jabunta sekalak-sekalak. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. I bas masa pandemi enda, kita tetap beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Mari siikuti ibadah Minggu enda alu dem pengendesen geluhta man Dibata. Momo runggunta banci oge i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta, janah tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen si lit i bas sakit, baik si opname i rumah sakit bage pe si irawat i rumah. Kata penaruh, turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gerejanta. Mari ras kita rende sipuji Tuhan arah ende-endenta. bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. Kalak si ipilih e arus mejile rupana, pentar kal, bagas pemetehna, pedas nangkap pelajaren, janah la lit sitik pe man pandangen i bas kulana, gelah banci ia atan erdahin i bas istana raja. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendesken pujinta. Dibata erkeleng ate man anak-anakNa si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia ras si debanna, temanna, pekena-kena bangsaNa. Tuhan Yesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa, nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Anak permata, e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli, si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata masu-masu ras engkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. IperlengkapiNa Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna, gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, IjujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak si nguda, alu sipenangkih pujinta ipandu pemusik ras song leader. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak si nguda jadi nabi bage pe rasul, jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak si nguda i bas kegeluhen gerejanta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal kami kurang pentar nggeluh i bas pendiloNdu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja. La kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min salah dosaku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosaku, alemi min. Dibata engkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejaNdu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min salah dosaku, alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosaku, alemi min. Berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jerlah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende, ipandu pemusik ras song leaderta. Seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 7 seh 9. Bagenda katana, "I Tirus nari erlayar kami ku Petolomais. I Petolomais idahi kami senina-senina si sada kiniteken, janah i je kami sada wari. Pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kesarea. I Kesarea bengket kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus meritaken Berita Si Meriah. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna e me kami kesilang. Lit empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda si enggo biasa bernubuat. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si teptep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, berekenNdu denga kesempaten man kami, lako banci kami pulung i rumah kami masing-masing guna erbahan ibadah, jumpa ras Tuhan, jumpa ras keluarga, muji gelarNdu si badia. O Tuhan, tek kami. I bas masa pandemi enda amin gia kami rumah nari beribadah, la ngkurangi kehadiren Tuhan. Ku tengah-tengah jabu-jabu kami ras ku bas pusuh kami sekalak-sekalak. I bas masa pandemi enda kami banci berhikmat, maka reh buena gereja-gereja ijadiken kami rumah kami jadi ingan kami pulung. Alu bage tetap reh belangna beritaNdu si meriah. Situasi enda la ngambati guna beritaNdu reh belangna. O Tuhan, kuasai kami alu KesahNdu si Badia, janah ajarindu pe serayanNdu guna nuriken kebenaren kataNdu, gelah kataNdu e pe banci ipeseh alu payo. Enda me pertoton kami, o Tuhan. Reh kami man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata tole siseh man banta ibuat i bas kitab Josua pasal 1 ayat 5 seh ku bas ayat pesiwahken. Josua pasal 1 ayat 5 seh ayat 9 nina bagenda. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu janah teklah, sebab kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si Kubereken arah suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku ja pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa, maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu, maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci la kam sangap, janah seh sura-surandu. Inget maka enggo Kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku, Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes. I jenda sehna. Syalom man banta kerina, amin gia i bas paksa seh wari Minggu enda pe kita beribadah i bas rumahta masing-masing denga, tapi tek kita. La ngkurangi kehadiren Tuhan guna njumpai kita i bas rumahta masing-masing, guna maba Berita Si Mehuli man banta kerina. Temanta i bas minggu enda, Minggu Permata, nina nguda jadi pemimpin. Ya. Senina ras turang, pemimpin e me sekalak si mbabai ntah pe si mempengaruhi kalak si deban erdalan ras-ras menuju ku bas tujun bersama. Memimpin kap bage. Ya. Ngasup mempengaruhi alu mere contoh teladan ras banci terteki mbabai si ipimpinna ku bas kegeluhen si terulin sue ras si iarapken, em pemimpin. Ya. Pemimpin e labo itentuken oleh usia, tapi itentuken arah ketangguhan, keberanian, ras dapat dipercaya. Em pemimpin. Ya. Bagem ndai adi sinen ku bas khotbahta ndai, Josua, kuakap enda labo asing kal man banta kerna turi-turin isiken Josua, ya. Josua sekalak, ya, anak perana Nun, anak Nun, ia pemimpin bangsa Israel ku bas taneh perjanjin, e me Kanaan, guna nggantiken Musa si enggo mbabai bangsa Israel ndarat i Mesir nari. Ya. Josua ertina Tuhan si ngkelini. Tuhan menyelamatkan. Tuhan penyelamat. Ya, e banci kataken ertina Josua. Ya, jadi Josua sebagai pemimpin labo langsung jadi pemimpin mis. Ai, salin kata si nguda gundari bim salah bim nina lang. Tapi Josua menjadi seorang pemimpin dibentuk melalui proses si gedang. Begitu panjang proses pembentukan Josua jadi pemimpin. Ia mengabdi man Musa selama hampir 40 tahun i bas perdalanen i padang gurun. Ya. Melala ia erlajar meneladani Musa, uga kepatuhen Musa nandangi Dibata, uga kesabaren Musa i bas ngadapi bangsa Israel. I je melala Josua erlajar. E maka kenca mate Musa, adi sinen ndai i bas ayat 1 nari, ya, isuruh Tuhan Josua, "Ersikaplah mbabai bangsa Israel ngepari Lau Jordan guna mengketi taneh Kanaan si ijanjiken ku bas nini-nini kalak Israel." Ya. Adi sipergermetken ya, tentu lit ka nge rasa kewas-wasen i bas Josua, bage. Ya. Uga maka banci, ya, secara akal ya memang was-was. Ibandingkenna Musa adalah pemimpin yang besar. Ia langsung ipilih oleh Tuhan. Ya. E maka uga nge enda kari. Apakah ada perbedaan kuasa yang diberikan Tuhan bagi Musa dengan kuasa yang diberikan kepadaku? Lit kewas-wasan juga. Peduaken kearun atena, itandaina bangsa Israel e me bangsa si mekeng. Uga ningku kari mimpinsa adi bage perkengna, ya, tegar tengkuk, bangsa yang susah dipimpin, ntah labo aku ngasup. Ya. Peteluken banci turah kearun ate, bangsa si man bengketen e lit penghunina bage. Taneh Kanaan ada penghuninya. Mampu enggak menghadapinya dengan kekuatan yang ada? Jadi, i bas kearun si bagenda rupana ndai, secara akal Josua uga nge ndia? Ya. Mampu enggak? Ngasup nge ndia aku ntah lang? Tapi apapun yang terjadi, rencana dan rancangan Tuhan tidak bisa dihalangi oleh apapun. Ya. Kearun ate Josua la menghalangi rencana Tuhan untuk memimpin bangsa Israel masuk ke bas tanah Kanaan. E maka Tuhan setehna nge seh ku bas pusuh perukurenta kerina. E maka si enda ku bas ayat 5 mulai nina Tuhan, "O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh." E sada kata pergegeh kap e bagi. Ketika kita ada dalam kewas-wasen, merasa tidak mampu, lit kapndu si mereken pergegeh yang bisa diandalkan ngatakenca, "Ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh." Berarti i bas kearun ateta ndai pe turah semangat kembali bahwa saya pasti bisa. Ya. Ertina, i bas kegeluhen Josua tetap lit kemenangen. Engkai? Adi si ndai erkiteken nina Tuhan, "Aku ras kam." Coba akapndu sekalak bapa, anak enggo aru atena i bas ngepari sada lau mbelin. Ya, tapi ketika orang tuana nggendong ia, la pe seh i bas dasar lau e nahena, tetap ukurna labo bapana ndai ncelakaken tah ngombakkenca, la ia mbiar. Ketetapen ukur, bagem si idah ndai, ketika Allah mengatakan pada Josua, "Aku ras kam." Adi sinen i bas pasal 5 seh ku bas pasal 9 enda, piga kali kapndu je katakenna, "Ola mbiar, ola aru ate, teklah, ras tetaplah ukurndu." Ya. Begitulah Tuhan menguatkan hati Josua, seh maka hilang kekuatirannya, hilang kewas-wasannya, dan dia pasti melangkah dengan pasti bersama dengan Tuhan. Ola kam mbiar. Aku ras kam, bagi aku ras Musa. Menekankan i je, maka Tuhan seri perbahanenna, seri pengkawalina nandangi Musa ras Josua. Ya. Bagi aku mbere kuasa man Musa i bas mimpin bangsa Israel, bage kam kuasa kubereken man bandu guna mengketi taneh Kanaan. Ya. Enda si idah. E maka tetaplah ukurndu, aku la ndigan pe nadingken kam. Tuhu-tuhu Tuhan mpegegehi Josua. Ya. Tuhan mereken penyertaan dan perlindungan. La ndigan pe Josua itadingken Tuhan i bas kerina perdalanen geluhna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Bagem si idah ndai, Tuhan petetap ukur, teklah, janah kam me kupilih guna mimpin bangsa enda, la lit si deban. Tetaplah ukurndu. Ya, jadi si idah i je memang keberanian untuk maju, sekalak pemimpin harus ada percaya diri dan percaya akan Tuhan. Em si idah ndai jenda. Teklah, percayalah. Percaya kepada Tuhan. Ketika kita percaya ada Tuhan penolong kita, kita akan percaya diri untuk maju ke depan. Maka banci kataken, kalak si la percaya diri, mungkin dia meragukan kekuatan Tuhan dalam hidup. Ya. Saya percaya Tuhan, tapi saya enggan untuk melangkah. Berarti kan kita terlalu mengutamakan kekuatan kita sehingga mengabaikan kekuatan Tuhan dalam hidup. Endam ipersingeti Tuhan ndai man Josua, teklah. Ya. janah Aku la pernah nadingken kam. Tetaplah ukurndu." Ya. Janah ingetkenna uga kin tek man Tuhan. Ingetkenna ndai i bas ayat 7b seh 8, "Ikutken kerina undang-undang." Tidak hanya bilang tek, la hanya aku tek man Tuhan janah aku berani, tapi buktikanlah bahwa tek ras percaya nandangi Tuhan melakukan undang-undang Tuhan di dalam hidup. I bas kepemimpinenndu, Josua, banlah palasna undang-undangku. Kai si enggo kupeseh arah suruh-suruhenku Musa, lakokenlah e i bas kegeluhenndu, ogeken i bas kerina kebaktinndu, janah pelajarilah suari ras berngi. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tuhan ngingetken Josua, memimpin itu bukan dengan kekuatan kita, tapi mengharapkan kekuatan Tuhan untuk bisa memulai memimpin bangsa Israel. Ola kam mbiar, ola aru atendu, Aku Tuhan Dibatandu, tetap nampati kam ku ja pe kam lawes. Ulihna, sangap kam, janah seh kerina bagi sura-surandu. Ya, luar biasa, ugi. Ya. Berarti kalak si mengandalkan Tuhan, di situlah kemampuan dia untuk bergerak ke depan, janah i bas penyertaan Tuhan, kesangapen jadi i bas kegeluhenna. Jadi senina ras turang, bagem pe iingetken kita, maka kepeken kersadan Josua ras Tuhan njamin keselamaten Josua ku ja pe ia berkat, janah i bas setiap saat kebersamanna ras Tuhan erbanca ia la eraru ate. Ada bersama Tuhan i bas setiap saat. Ogen pe ndai ingetkenna. Uga Paulus i bas kerina erbage-bage tantangen si man alanken guna meritaken Berita Si Meriah, janah siidah i je la ia undur i bas semangatna nari. Ya, dari sada ingan ku bas ingan si deban. Ya. Seh ia ndai ku rumah Pilipus perberita si meriah. Idapetina pe je lit empat anakna si nguda-nguda, si usur enggo ernubuat. Nuduhken maka kepeken, anak si nguda pe ipake Tuhan sebagai teman sekerjana, teman sada aron, arah kerina potensi si lit i bas ia guna meritaken Berita Si Meriah. Jadi ertina, ya, uga kita memakeken ntah pe melibatken anakta si nguda sebagai teman sada aron Tuhan. Ula kataken, "Aku nguda denga," nina. Ai, ma bage nina nandangi Paulus man Timotius bage. "Ola kal kalak mapas nandangi kam erkiteken kam nguda denga. Tapi lakokenlah si mehuli i bas kerina kegeluhenndu, gelah idah kalak kemajunndu." Ai. Jadi adi labo idah kalak kemajunta, ya mapaslah kalak. Ya. Jadi bage pe ngingetsa i bas minggu enda, e me minggu Permata. Ya, minggu Permata. Adi pertama, gelar Permata enda ingetkenna, bage ikatakenna persatuan memajukan dan mempertahankan tanah air. Luar biasa kal e. Ya. Uga i bas kegeluhen Permata, pemuda kalak si erkiniteken. Ya. Litna semangat juang, njagai, engkelengi, memajuken kemerdekaan tanah air Indonesia enda. Ai, kam 73 tahun ya, ya, Permata enggo tubuh. I je pe enggo lit. Ya, semangat i bas pemuda Karo lah ninta. Ya, kalak si erkiniteken man Tuhan, guna ikut berperan di dalam semangatnya mempertahankan kemerdekaan Indonesia enda. Ya. Ikut berperan guna memajukan bangsa negaranta enda. Jadi semangat e uga i bas paksa genduari. Ya. La kin lah majun 73 tahun si lewat, tangguhan semangaten asa genduari. Mari anak-anak kami Permata. Ya, evaluasilah. Potensi e ada. Fasilitas e mungkin lebih banyak sekarang daripada dulu. Tapi bagaimana ketangguhanndu sebagai Permata, ya, si ngulihi ijadiken gelarna persadan man anak gerejanta. Ya. Inganndu arih-arih guna ngukuri kerna Kata Dibata ras ngukuri kerna si mehuli, guna dirindu, guna keluarga, bangsa ras negaranta enda. Jadi, senina ras turang harapenta, ya, anakta Permata enda, Permata ningen e la barang murah e. Ya. Permata ningen e si meherga, berkilau. Kecil pun dia barangnya, tapi sangat berharga nilainya. E permata e. Janah bage pe kam anak-anak kami bas keluarga. Begitu besar harapan orang tua terhadap Permata. Adi kin ndai i bas liturgita kataken, rudang-rudang kegeluhen i bas jabu. Rudang e maba kinirimen. Rudang e maba keindahan ketika tidak salah letakkan. Ya. Jadi, em harapen, semua orang tua mengharapkan anaknya membawa kemalemen ate ku bas jabu. Ya. Berjuang orang tua demi masa depan anak-anak i bas kegeluhen. Ya, jadi mari harapen kami man anak-anak kami. I bas umurndu si 73 tahun enda, banyaklah berefleksi. Ya. Gelah banci jadi seperti yang diharapkan. Permata yang berkilau, permata yang berharga, permata yang indah, yang bisa membawa kebahagiaan, baik di dalam keluarga, begitu juga gereja dan bangsa ras negaranta enda. Ya, artina, potensi yang ada, yang diberikan oleh Tuhan, jangan disia-siakan. E maka katakenna, jadilah jadi garam dan terang. Ya. Adi sira e lanai masin, gua pe ibuangken. Terang e adi sagani lampu e labo itutupken kalak, tapi itama i bas nahe pertendangan. Menunjukkan bahwa terang itu harus punya pengaruh. Garam itu juga harus terasa man kalak. Ketika anak Permata kita ini terasa dan punya pengaruh ku bas kegeluhen enda, uga pe malem ateta uge. Anak si megiken ajar bapana malem atena. Anak si engkelengi nandena malem kel atena. Jadi, em harapenta situhuna, anak-anakta maba kemalemen ate man banta. Jadi maka adi sipergermetken memang uga tokoh-tokoh Alkitab, ya, pemuda, ya, i bas Pustakanta si Badia, Daniel ndai katakenna, orang yang tangguh, cerdas, ya, mejile, artina kepatuhenna nandangi Tuhan, kinitekenna man Tuhan yang membawa dia sampai kepada istana Babel. I taneh buangen banci ia lebih dari orang lain. Ise erbanca? Karena dia patuh kepada Tuhan. Ya. Daniel, walaupun ada ancaman dibuang ke lubang singa, tapi dia tetap ada bersekutu dengan Tuhan, sehingga dia diangkat kembali dari lubang singa. Kalak si deban pe ngergai Dibatana. Ya. Jusup di dalam penderitaannya, ia terbuang oleh saudara-saudarana, tapi dia tetap bersekutu dengan Tuhan. Terangkat dari penjara, dibawa ke istana, malah memimpin di negeri yang asing bagi dia. Jadi bagem pe man anak-anak kami Permata, jangan takut. Ya. Ola mbiar, tetaplah ukurndu, nina ndai Tuhan man Josua. Harapen kami kam jadi Josua-Josua yang baru. Ya. dengan percaya diri dan percaya Tuhan. Yakinkan. Ya. Jangan bilang, ya, minoritas, mayoritas. Yang penting, dengan kualitas iman akan menjadikan kita menjadi berkualitas dalam hidup. Yakin kita, Tuhan merancang kam menjadi orang yang punya masa depan. Tapi adi nggit kam, adi la nggit, ya, uga lagi rancangan e muge. Ya, ada rancangan Tuhan, kita sambut dengan baik, ya. Ada hubungan dengan Tuhan, yakinkan Tuhan menuntun, Tuhan menopang, dan Tuhan menempatkan kam di tempat yang sesuai dikehendaki oleh Tuhan. E maka arah Minggu Permata enda, harapenta ipersingeti gelah anakta banci min bagi katanta ndai, banci jadi orang yang tangguh. Tetap nggeluh erkemalangen man Tuhan, e si utama. Sebab kalak si erkemalangen man Tuhan nge jadi kalak pentar. Kuan-kuanen 1 ayat 7, bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. Mau berlatih, mau tetap belajar, belajar dan belajar sebagai proses untuk sampai kepada tujuan yang diharapkan. Peduaken, percayalah kepada Tuhan dan percaya diri bahwa anak Permata bersama Tuhan kamu pasti bisa. Yakinkan, ya. Peteluken seperti Josua ndai, dia dikuatkan, dia dijamin untuk tidak ditinggalkan oleh Tuhan, asal percaya dan melakukan undang-undang Tuhan. E maka, ia la pernah ikalahken sepanjang hidupnya karena tetap bersama dengan Tuhan. Ya. Dia mampu memberi hikmat dan menjadikan semua orang menjadi kuat. Adi si pergermetken Jusup me bage, ya. Menjadikan orang Mesir berhikmat. Ya. Arah nipina si ibereken Tuhan bage. 7 tahun ibereken kelimpahan. E maka 7 tahun pagi reh kelaparen. E maka buniken kerina si lit i bas si 7 tahun enda ndai. Gelah ola pagi kita kelaparen 7 tahun ku lebe. Ya. Berhikmat kap ia, ngajari kalak ndai hidup hemat, bahwa wari enda labo gelgel nina kin. Ya, jadi ola erkiteken berlimpah kita tidak tahu lagi mengendalikan diri, seh pagi waktuna i bas kekurangen kita kewalahen. La kin kap ndu bage pandemi enda. Hampir 2 tahun enda, dampak pandemi luar biasa bagi kita. Pergerakan terbatas, ekonomi enggo mulai menyurut. Ya, stres kita ngadapisa erkite-kiteken tidak seperti biasanya yang jadi. E enggo jugut-jugut kita kerina. Lupa kita wari-wari si lewat, begitu indah, begitu berlimpah Tuhan memberi bagi kita. Berhikmatlah. Tetap jalani hidup, berharap pada Tuhan, berdoa kepada Tuhan. Kita yakin di balik pandemi yang kita alami ini, ada yang lebih indah Tuhan berikan bagi kita. E maka ola sirangi Tuhan. Jadi harapenta khususna i bas Minggu Permata enda, anak-anak Permatanta, ola kal bagi katanta ndai, erkiteken la kam ndeh ras Tuhan, mapas kalak man bandu. Tapi tunjukkan bahwa kam bisa maju di dalam kehidupan ini karena Tuhan ada bersama dengan kam. Jadilah anak-anak kami jadi rudang-rudang si merim, ipasu-pasu Tuhan guna jadi pasu-pasu i bas kegeluhen enda. Pemuda yang tangguh, pemuda yang percaya diri, pemuda yang tidak berubah di setiap musim, pemuda yang teruji kualitas hidupnya, sehingga ada pengakuan, "Anakku jadi pasu-pasu i bas kegeluhen enda." Man banta orang tua, la lit kata terlambat. Bicara i bas paksa enda lagi ia lenga bagi ukurta anakta. Tapi ertotolah man Tuhan. I bas paksana yakin kita, Tuhan mengubahkan anak-anakta jadi anak si erguna i bas kegeluhen. Jadi bagem i bas Minggu Permata enda, selamat ulang tahun man bandu anak kami Permata i bas ulang tahun si pe-73-ken, 12 September 1948, janah 12 September 2021 enda. Tetap kam megegeh ersura-sura, megegeh erdibata, megegeh, ya, i bas ndahiken kerina aktivitasndu, yakin kita Tuhan tetap merancang yang indah di dalam kehidupanndu. Itutup kami alu sada pantun i jenda man anakta si nguda. Lawes aku ku Tiga Runggu dingen negu lembu. Kubaba luah buah jambu ras bengkudu. Anakku e buah barangku ras kebayakenku. Totong ku rusur ia jadi pasu-pasu, gelah malem banna ateku. Mari ras kita ertoto. Tuhan, bujur ikataken kami man baNdu. Igejap kami i bas Minggu Permata enda, tuhu-tuhu ipersingetiNdu. Uga Tuhan milih Josua i bas kiningudanna, ipetetapNdu ukurna, ikawalindu ia, ijaminindu perdalanenna, semaka ngasup ia mimpin bangsa Israel ku taneh Kanaan. Alu sada sarat, tutus ngikutken ras ndalanken undang-undang Tuhan. Bagem pe Tuhan harapen kami, anak-anak kami Permata, si enggo ipelimikenndu ku bas jabu-jabu kami, malem dingen jadi kel ate kami nandangi anak-anak kami. Tapi maun Tuhan, la ka maun-maun sada arih kami, erkiteken kami maun terlalu memaksaken kehendak kami. I jenda me kami ertoto man baNdu. BerekenNdu kedewasan rukur man anak-anak kami, janah berekenNdu ka pe kami ngasup memahami anak-anak kami, gelah i bas kami memahami ia, ia pe ngasup guna ngelakoken sura-sura Tuhan i bas kegeluhenna. La sia-sia anak kami enda i bas tantangen-tantangen jaman si mberat enda, tapi erkiteken ia rembak ras Kam, erkiteken ia erpersukuten man baNdu, erkiteken Tuhan la pernah nadingken ia. Anak-anak kami enda tek kami maba kemalemen ate ku bas jabu kami, maba kemalemen ate ku tengah-tengah gereja Tuhan, janah terarapken maba perubahan ku bas bangsa ras negara kami enda. Enda me harapen kami, Tuhan. Reh kami man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka genduari mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." E maka genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Jadi palas i bas kita nehken persembahenta, Kata Dibata ngatakenca i bas Masmur 16 ayat 6 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, e me pemere si khusus, si persembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu. E maka sipuji Tuhan ipandu song leader ras organista. Mari ertoto kita kerna persembahenta ras doa syafaatta, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas paksa enda pe tetap igejap kami. KuasaNdu mbelin guna ngkuhi kerina keperlun geluh kami. E maka i bas pemereNdu nandangi kami, endesken kami sada bagin man bandu arah nehken persembahen enda. AlokenNdu persembahen kami enda, o Tuhan, janah ajarindu gerejaNdu makekenca alu payo, gelah arah persembahen enda pe banci reh belangna beritaNdu si meriah. Tambahi tole gegeh, pasu-pasu ras rejeki man kami sekalak-sekalak, gelah arah rejeki si iberekenNdu, reh ngasupna kami nehken persembahen kami si terulin asa wari enda i bas wari-wari pepagi. O Tuhan, i jenda ertoto pe kami nandangi kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, si aktif bage pe si enggo emeritus. Tuhan masu-masu kegeluhenna. Tuhan persadaken arih guna ngukuri ras ncakapken uga banci meningkatken pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Janah tek kami, Tuhan, mereken kerina si iperlukenna pe. Bage pe ertoto kami nandangi kerina pengurus sektor, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, operator, organis, bage pe song leader, Tuhan masu-masu. Gelah kerina pe kami nginget dahin si enggo ampekenndu man kami, idahiken kami alu tutus. Terpuji pe gelarNdu arah kerina si dahiken kami. Ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Kam o Bapa si masu-masusa, si mereken kesehaten, si mereken kecukupen, si mereken ketenangen ukur, gelah i bas ia ndalani wari-warina tetap ia ernalem man Tuhan saja. Senina turang kami si enggo lanjut usiana, si lanai kuh i bas jabuna pe, Kam Tuhan si masu-masusa, gelah kerina kekelengen kami enda tetap erpengendes man bandu saja. Senina turang kami si nehken persembahen bagin perpuluhenna. Senina turang kami si nehken pengataken bujurna. Kam o Bapa si masu-masu kerina kegeluhenna. Cukupken ras bereken tole rejeki gelah malem atena i bas ia ngataken bujur man bandu. Janah kerina kami si langa muat bagin i bas wari si badia enda. Ola terhalang pasu-pasu ras rejeki si atendu berendu man kami. Gelah i bas wari-wari si reh enda, arah si rejeki si bereken Tuhan, kami pe ngasup nehken pengataken bujur kami man bandu. Bage pe ertoto kami, nandai bangsa ras negara kami enda Tuhan masu-masusa, pemerintahan kami mulai pusat seh ku daerah Tuhan masu-masu, gelah ia pe mimpin bangsa kami enda alu erkemalangen man Tuhan saja. Situasi COVID-19 enda Tuhan, seh paksa enda pe langa erkedungen, si mahanca kami pe langa banci pulung ras-ras i bas gereja enda. Ertoto kami gelah Tuhan memulihken, gelah banci ngulihi kami ras-ras pulung guna muji ras pebadiaken gelarNdu. Alu bage malem meriah ate kami pe. Teman-teman kami si terpapar virus corona enda pe, Kam si petetap ukurna, gelah ia pe Bapa, arah penampatNdu, arah kuasaNdu, banci ia sehat, pulih erkiteken Tuhan si nampati. Kerina tenaga kesehatan si tetap ia ikut muat bagin guna memutus mata rantai COVID-19 enda, berekenNdu gegeh kesehatan, gelah arah talenta si berekenNdu man bana pe banci pedas pulih keadaan enda. Enda me kami kerina, o Bapa. Totoken kami khusus anak kami Permata si berulang tahun secara kategorial 73 tahun. SampatiNdu anak-anak kami enda. I bas erbage-bage tantangen si hadapina, Kam petetap ukurna, gelah tetap ia ertoto man bandu mindo penampat, ndauh i bas pergaulen-pergaulen bebas nari. La ia terpengaruh ku bas narkoba, la ia terpengaruh ku bas pergaulen-pergaulen bebas, tapi ia tetap punya prinsip, ia tetap punya jati diri, bahwa ia anak si enggo pilihNdu, si kin ijadikenNdu jadi pasu-pasu i bas kegeluhen enda, si maba kemalemen ate man orang tuana, si maba kemalemen ate nandangi gereja, janah ipersiapken Tuhan ia jadi si mbabai kiniulin perubahan ku bas bangsa negara kami enda. Bage me harapen kami, Tuhan. Enda me pertoton kami, reh kami man bandu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka sidungi kebaktinta alu sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanna guna ndahiken dahin si mehuli. Kuga nge dage nindu? Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga nge dage nindu? Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba Permata ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan ipandu song leader ras organista. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu. Dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sidungi dage kebaktinta bas minggu enda, ras kita ertoto. Malem ate kami, Bapa, enggo ibanci ngikuti kebaktin enda, bage pe enggo begiken kami kataNdu. Suanken dage kataNdu enda, Bapa, ku bas pusuh peraten kami, gelah banci erbuah, la terjeng hanya ibegiken kami ate kami, Bapa, tapi banci pe idalanken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Ertoto kami kerna anakNdu, Bapa, pendeta kami si enggo nehken kataNdu. Kam si masu-masu ia pe, Bapa, bereken min kerina keperlun kecukupen i bas ia ndalanken kegeluhenna pe, Bapa, kerina isi jabuna pe, meriah kapna ndahiken dahin si enggo berekenNdu man bana pe, Bapa. Bage pe ertoto kami, kerina anak-anakNdu si enggo ngikuti kebaktin enda pe, Bapa, Kam si njagai kami, Kam si mbereken man kami kerina pasu-pasu si simpar i bas kegeluhen kami. Idungi kami dage kebaktin minggu kami enda, Bapa, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. GBKP.